Salut tout le monde, salam alaikum. On va faire la leçon des satellites et des planètes. Avant tout, on va faire une petite introduction dans laquelle l'astrophysique a pour objectif l'étude des physiques des astres, les positions et les mouvements du corps céleste. Il met en cause les concepts de l'espace, du temps et de la matière. Donc, l'astrophysique est passée par plusieurs modèles. نشوفوا les modèles les intéressants. عندنا deux modèles. عندنا الموديل ديال بطوليمي اللي تياخذ موديل تيتسمى géocentrique. C'est un modèle de Ptolémée. اش يقول هذا الموديل هذا؟ تيقول ان la Terre occupe le centre de l'espace et les autres astres ou bien les autres planètes tournent autour de la Terre. C'est un modèle qu'il faut maintenant. On a un autre modèle, le modèle de Copernic, qui s'appelle héliocentrique. C'est un modèle qui dit que le Soleil occupe le centre de l'univers et les autres planètes tournent autour du Soleil. بيناتهم كاينه لا تير. هذا الموديل هذا ديال كوبرنيك. بيان سور il y a d'autres modèles بيناتهم. هنا كاينين عرب بزاف، سورتو العربي انا اللي عجبني بزاف هو احمد البيروني. شكك بان لا تير اي او سونتر. دونك هادو كانوا دايرين بالكنيسه. دونك الكنيسه كانت ليغليز كانت كونتر، يقولوا ان لي زاستر او بيان لي بلانيت تورن اوتور دي سوليي، سيتادير هما كانوا يعتبروا ان لا تير هي لو سونتر. دونك بالنسبه لينا حنا géocentrique lorsqu'on veut étudier une satellite ou bien la lune. بالنسبه لا تير كاينه une seule lune qui est naturelle ou les autres artificiels qui sont les satellites. Donc pour cela on va considérer un repère au centre qui est la Terre et les trois axes sont trois axes IGK qui sont constants dans l'univers ou qu'on peut considérer comme galiléens. Pour étudier maintenant les planètes autour du Soleil, on va considérer que le repère héliocentrique, c'est-à-dire le centre S, un autre IGK constante dans l'espace, on peut le considérer aussi comme un repère galiléen. Donc on a deux théories. بجوج غادي يكونوا فوق. علاش هادي فوق؟ لان غادي يجي عالم سميتو كيبلر اللي غادي يقول ان les trajectoires des satellites ne sont pas des cercles mais ils sont des ellipses. On va نعطيكم فرق entre ellipse et un cercle. عادا نبداو الدرس ديالنا. Donc pour un cercle إلا خديت خيط ودورت عنده un centre et un rayon. الرايون هو هذا c'est un cercle. Par contre si on prend un fil نفس الخيط ونشد لي زيكستريميتي ديالو فيكس، الخيط غادي يكون هو هذا مثلا وندور، غادي يوليو عنده دو، هادو ما تيتسموا سونتر، دو فوايي اف 1 و اف 2، وهاد لو بوين هاد البلانيت تدور ولا نسميوها ام تيل كو اف 1 m plus mf2 c'est une constante. ديك لا كونستانت هي هادي، هاد الشويه اللي حطيتو هنا، هاد لا كونستانت نسميها ا. هادي كامله دوزا من هنا لهنا غنسميه ا، وهادي بي. ا سي لو دومي grand axe, b c'est le demi petit axe, c'est la longueur du demi petit axe. 2a. Donc هنا une différence entre un cercle et ellipse. في الحقيقه cercle مع ellipse appartient à une famille تسمى famille دي كونيك. في الدرس ان شاء الله ندير لكم خاخ ديال الزريعه على حسب فين قسمناه غادي نصايبوا ان كون. دونك بور لي سيونس مات هاد لو سيركل هذا البيريمتر ديالو لونغور هي بي ار بلس ار.
pour ellipse, la longueur il y a pi A plus B. Pour la surface, pi 2 dimensions R fois R. Dimension 2, on a dimension 1. Pour la surface, on a pi, au lieu de A, on dirait R, au lieu de B, A, la surface A fois B, donc on a A fois B. Donc on a pi AB, on a pi R carré. Donc, un centre, il a un cercle, il a un seul centre, mais ellipse, il a deux, au lieu de dire centre, on dit deux foyers. Et on va commencer notre leçon. Nous allons les lois de Kepler. Kepler a fait 3 lois. Les lois de Kepler. Première loi de Kepler. Donc, loi. Deuxièmement, loi de Kepler. Première loi. C'est la première loi. Que toutes les planètes décrivent une ellipse, un orbital elliptique, dont le Soleil occupe l'un des foyers. Le Soleil qui est là. Donc la planète se تتحرك في هذا et non un cercle. هذا هو الفرق بينه وبين كيبلر قلنا وبين كوبرنيك. Première loi de Kepler. Donc إلا خدينا السولي هادي إلا كنتو عارفين لي بلانيت اللي كاينين ندير معكم واحد. السولي كاين السولي واحد جوج عارفين أن لا تير هي التالتة ياك تير غادي نسميها ديمونس الحد غادي نبقى نقول نهار ونقز نهار. دونك لا تير اللي تابع لا تير اش قلنا ديمونس نقزو نهار اللي هو لاندي وندوزو لماردي. ماردي هو مارس ندوزو نهار ونقزو نهار. ماردي تابع ميركودي جودي سي جوبيتر نقزو نهار. جودي فوندردي سي ساتورن. ونعاودو نرجعو اللور قلنا ديمونس نفوتو نهار اللي هو فوندردي ونلحقو السامدي. لا لا تير نفوتو نهار اللي هو شنو هو الجودي ياك ديمونس نقزو نهار اللي هو سامدي عاد ندوزو لفينوس. فينوس اللي هي الزهرة هي اللي تنسميوها النجمة ديال الفجر. مورا فينوس شنو فوندغودي كاين جودي اي ميركور اللي هو عطارد. دونك لا تير هي الثالثة. كاع هادو كلهم تيديرو دي زيليبس اي نون با دي سيركل. بروميير لوا دو كيبلر. دونك ريبيتون بروميير لوا لي بلانيت ولا l'orbite des planètes est elliptique dont le Soleil occupe l'un des foyers. Deuxième loi de Kepler. C'est la loi d'Isère. La loi d'Isère, c'est qu'à durée égale, les aires balayées sont les mêmes. Donc, il a dit مثلا الصولي وخديت واحد البلانيت كالكونك ناخد une journée. مثلا هاد لا surface balayée pendant une journée c'est la même lorsqu'il fait une journée ici. donc إلا خديت مثلا واحد نهار آخر غنصيب نفس لا surface. donc la surface balayée pendant la surface, si on fait la variation de la surface pendant durée de temps, c'est une constante. تتسمى la constante d'Isère. ما عليناش. شوفوا معايا من هنا لهنا. هاد لا distance pendant la même durée delta t ou هاد la distance pendant la même durée du t. Qu'est-ce que ça veut dire? Que lorsqu'on s'approche du soleil, la vitesse augmente. شوفوا معايا هنا il diminue. هنا il augmente, diminue. Donc la loi d'Isère dit que chaque planète lorsqu'il s'approche du soleil, elle augmente sa vitesse. Lorsqu'il s'éloigne, la vitesse diminue. هاد الهضرة ما عندها حتى علاقة بين ليتي و ليفير. ليتي مع ليفير هضرة أخرى.
على حساب لي رايون بيربونديكولير ولا لا. ندوزو للتروازيام لوا. تروازيام لوا دي كيبلر تتسمى لا لوا دي بيريود. هاد لا لوا دي بيريود تتقول ان T au carré sur A au cube, c'est une constante. C'est-à-dire, la durée de rotation, c'est ma période de révolution. Le carré de la période de révolution est proportionnel, T carré, égale à une constante, c'est-à-dire c'est une constante, A au cube, est proportionnel au cube de la moitié, de la moitié du grand axe de l'ellipse. هاد لا لوا اكوا سير. الا كنا عارفين بالنسبه حنا لاتير، عارفين لا بيريود لاتير اللي هي تقريبا 365 وربع جور، وعارفين الريون تاع لاتير لا ديستونس اونتر لاتير والسولي. الا كنا عارفين لا بيريود ديال مارس، نقدروا نعرفوا لا ديستونس اونتر مارس اي لو سولي، ونقدروا نبقاو غاديين بها جوبيتر اوكيبا ونبقاو غاديين بها ايغال لا كونستونت معروفه هي 4 بي كاري سور جي فوا لا ماس. الا كنت ندور على السولي غنكتب هنا ام اس، الا كنت ندور على لاتير اللي تيدوروا على لاتير هما لي ساتليت غنكتب ام تي. دابا الا كنت عارف لا ديوري وكنت عارف لا ديستونس، نقدروا نعرفوا لا ماس ديال السولي، ولا نقدروا نعرفوا لا ماس ديال لاتير. دونك هذه بروميير بارتي. C'est un essai pour vous. ونشوفوا les réclamations ديالكم، و on continue ان شاء الله.